Thank you. Waalaikumsalam, Arif Suyada. Waalaikumsalam. Selamat bergabung, Arif Suyada. Waalaikumsalam. Masih ingat, insyaallah. Masih ingat, masih ingat, insyaallah. Lele, Jurit, Jurit. Leq Gubuk Jurit, Desa Jurit. Gendang Beleq Jurit. Gendang Beleq Rangkai Mas Gadang Bumbang Jurit. Gendang Beleq Jurit Rangkai Mas Gadang. Sementara. Adeq naraq nepantu si dengan. Adeq naraq sementara. Ini pendekan 15 menit. Tuh, yang penting anu dulu. Adeq nganti barah adeq naraq kok. Dia kena-kena sih maksudnya ngono. Adeq naraq nih kita, adeq naraq jauh. YouTube, Facebook. YouTube sana. Facebook Jepu tuh. Turun langsung jerak-jerak inabuh. Mun kejangkiran je ratusan, satak, 150. Dengan aran jendela bejangkiran dengan thumbnailnya. Udah kok TikTok. Turun ke siwa, aran je dengan thumbnail dia bejangkiran. Sementara dulu. Antu agak ada naran lagi sementara dulu. Mun thumbnail bejangkiran juga ratusan semantu. 150, 300. Ada naran lagi kita juga. Permainku ini. Aran je beruna dengan. Apa bejangkiran je macam songkat dengan. Hah? Wah, wah dah kejapin. Ada naran kita-kita je. Aduh, sampai selesai wah. Dah kena 3 jam. Kante dah kena telu. Oh, nggak tahu deh. Kante jam tayang. Kane ku kita ke. Kane kita pire sekali live nih. Kepeng nih. Araq dah. Nih, saya lihat Hitler nih. Ada naran ada sementara ada nganti ya no. Aku mau thumbnail bejangkiran aja ke boleh wah nganti wah. Oh, iya. Hah? Jerak ibarat kena no. Hah? Oh, Heri dari kira. Hah? 12. 12. Apa nih bejangkiran thumbnail aja nih. Oh, ngeri cuma tuh 150. 150 paling tinggi. 150 dengan Papua hadir, Irian Jaya hadir, Jawa Tengah hadir, Malaysia hadir. Nah. Ini penting meneh tanya gitu. Leka berari. Bejangkiran anu paling ngempok nih. Iya, ledon. 43.000. Oh. Kencene le saruan sangiang duit no ke binatang. Udah sesuai. Suka tain dua kelem. 30.000 lebih. Terus motong guru kiep bejangkiran 30.000. Terus nih aku terus CP gendang beli pesanggeran empuk. L Satya Official. Beli doang dah. Eh, ini nih teman video yang udah gitu. Mun angen-angen ini. Tambah itu. Pokok angennya mun foto-foto wah ya. Apa ngene baca anu ah, balesin ah. Araq terbaru aja. Araq terbaru setelah lo area, tapi ada balesin, no? Hah? Gua kita begepeang dulu. Oh iya. Oh, jerah. No, araq rune terbaru. Aku nilai apa, Pak, mau jawabin lah, mau anu. Ke anu. Anu, ini kerjakan sih deh. Astaga. Si terbaru paling jawabin, mau perlu terjawab ya. Ida Paramita, tutorial main reong gendang. Apa kena? Mas. Jurit lai. Oh, Kacang jok jurit. No. Apa ja, ngene? Datang jok jurit. Bahasa Indonesia ya? Nih, sekehe no. Tutorial main reong gendeng Ujang Mas dong. Nah, tutorial main gendeng Ujang Mas. Ida Paramita, anu, Bali nih. Oh. Oke, nanti selamat bergabung Ida Paramita. Ko Malaysia. Lo Malaysia dan telarian nih. No jawabin lah, Oma. Wah kan. Ndeq lain nih. Si terbaru. Ndak araq, ndeq ulaq, ndeq ulaq. Maaf, ndeq ulaq. Yang datang doang. Ndeq ulaq. Ame. Ke untuk anu nanti nih. YouTube atau Facebook nih? Mele tutorial Ujang Mas, tutorial Ujang Mas. Sekali jam apa? Mas, sekali. Wah, aduh. Kita buka kan? Oh, lu separuh mantu yuk. Masukku. Pada ke Bali buka HP. Kan dia ke Bali ya. Chat main dong. Lombok. Ida pada Bali asalnya Lombok jam pas. Dia ngerti wah apa. Aduh, iya. Sosok. Pada saling tangguhan. Oh iya. Jadinya aku kecuali ngen hujan. Kata, sebenarnya kata hujan ini wah ngen hujan dengan. Lombok Utara ikan. Tekno. Oke, sampai sini. Lebih 10 aku hadir. Lebih 10. Guru. Kajetan selain. Oh, no. Araq, anu, komen terbaru, jawabin lah, anu. Oke, sampai pira? Lombok Utara kan dua kali. Darah terbaru. Jawabin, wah. Sementara nganti nabuh balik ni. Alur sampai selesai boleh pada bubar, ya. Parah. Ada andang sini. Break 5 menit. Nah. Ada nanti. Dengarnya sih, reongnya pedas. Nanti ya komen. Gue nganti milik parane pejangkiran ini langgan-langganan nanti setia. Jangan Jawa, daerah provinsi-provinsi lain parane pejangkiran. Lu kali satu yang lu anu, pilih cepat. Ada ke screen tuh. Kira siap aku lo rama mau nang anu tong tong tong, seharusnya milu yang anu. Aduh, oh, harusnya milu nyamber ya. Mulane lo ram ya. Iya, Ramli kan, ya, aku mele video yang khusus seolah doang, aku video dengan kumbek kumbeleng. Aku ndeq no siap yang nyuleng milu. Siap. Iya, sekarang aku telat ah ya. Lah kesel aku lain dah. Tene doang telat ya, ndak bro di luar. Tapi 11 yang menonton ini, tapi di luar doang telat ya. Pokoknya dia jadi sebentar. Ada anti komen. Dia kesana menang, sapu. Tuh, Lombok Utara lah kan, Danau Bali. Hah? Lombok Utara. Oh. Anti-anti, oh. Sambil kita-kita. Sambil bekece-kece. Sambil bekece. Dengar aja suara Rio. Eh, apa dah janggaran jonek, dah tayakannya ini. Tata 5, tata 10. Yo, apa ketakan ini? Jawabin apa yo? Lokasi, jawabin ya. Lokasi di mana, Bang? Lokasi masih di Jurit, Bang. Gawe gubuk. Ida Paramita. Ida Paramita. Ini di Lombok Timur, oke, kalau apa ketua dari mana, no? Dari Lombok Utara, Lombok Utara. Oh, wah, iya. Lombok Utaranya di mana, Mbak? No. Di Anyar kah atau di Loloan kah? Nah, atau tuh, ditanyain tuh. Anu, kamu lah sehat. Halo. Nih, no, ketuan. Lombok Timur. Ada teman kita, Mbak, dari Anyar, Anyar, Bayan Anyar banyak. Ida Paramita. Jauh dari Anyar ya, Tanjung ya. Halo, dia teman menjawab. Oh no, Tanjung, Tanjung. Oh, dari Tanjung. Tanjung, Tanjung, sampun tadi? Tanjung nih, Bos. Tanjung lagi karena Bude lueq, karena salin kena Tanjung. Aku lueq masih Bude tuh nih, Tanjung Santong. Aku aja dengan Sasak kok. Bude, Bude seno mune anu je, kailu lueqan. Masukku leq Tanjung Santong nopo? Bude lueq. Hindu baru leq Mataram Lombok Barat, kance leq Hindu. Oh, aku mune Santong Tanjung je Bude. Aku Bude lueq. Leq Tanjung Santong maksud Bude lueq Bude. Aduh, Bude. Ngene kan saya kira ngene Bude kalau itu. Aduh, Bude bini. No, apa kena no? Jauh la Ida Paramita. Jauh sekali kalau jauh sekali. Ya, semua Tanjung. Ya sih. Kan Bayan kan Anyar maksudnya nih. Oh, ya. Nah, nah. Suka gendang beleq atau gimana, Mbak? Nah. Ndara balas. Oh iya, ndeq demen. Oh, no balas ya. Sami. Sama, maksud iya, maksudnya. Ya, suami. Oh, suami kan aku udah harus setoik tan ku baca. Dia ikut gendang beleq suaminya atau gimana? Cuman suka nonton atau gimana? Kira mantap. Itu nih. Alur ada kita nih, backgroundnya gendang nih, kan nih. Iya, iya, ya. Jangeran tuh, kan? Jangeran. Saya suka gendang beleq. Suami. Melorot nih, nih. Temannya melorot anu sarungan. Suami yang Tahu ini pende. Endo lepang. Ke live, live. Lepang, lepang, kadang-kadang. Wah, anu, video biasa. Lueq lalo pendaq, adeqne belo sampai tutuq ini. Video biasa ngupload ini. Oh, engan bale luar sampai tutuq. Kita tonton dia, anu, sekarang. Nih, udah mau mulai. Apa? Tapi jelas, Pak. Nih, dengan kemudi tapi, walah. Kemudi dengan kemudi. Nih, kita tunggu dia nabuh lagi. Mau memainkan gendeng dulu. Mau nabuh lagi, mau nabuh lagi. Selamat menonton, selamat menyaksikan, selamat mendengarkan. Ini gending, gending apa ini katanya sekarang nih? Oh, Arje. Mau dimainkan katanya mau Arje bilangnya. Gending Arje sekarang ini. Sebentar lagi akan dimainkan gending Arje. Selamat menonton, selamat menyaksikan. Semoga terhibur. Oh, diganti lagi Semarandana. Diganti katanya. Diganti gendengnya jadi Semarandana. Oke, Arya, oke. Share live nah, Kak, share live nah, Arya. Yang batur mantu yang, Kak, Arya. Share live nah, share live nah. Adeq naraq mantu share live ne, Arya. Ndeq ulah bejanggeran. Gawe nyunatang. Epen gawe ndeq mele kena. Epen gawe ndeq mele. Thank you. Bejangger. Ndeq bejanggeran. Kedok dapat. Ke nikmatin lah kedar jadi. Abe ya, Pak. Kopi, kopi, kopi. Ko. Nih. Santap. Nih ala kedarne nih. Nih ayahanda nih. Ayahanda, saya dadah dulu. Iya, gending acara. Acara hajatan. Luar biasa. Acara hajatan, hajatan, sunatan, hitanan di Gubuk Dasan Nangke, Desa Jurit, Kecamatan Pringgasela, Kabupaten Lombok Timur. Luar biasa. Luar biasa, luar biasa di luar. Biasa di luar. Biasa di luar. Luar dalam. Menikmati. Luar biasa. Menenangkan hati, menenangkan jiwa. Ya, sekali masa. Menikmati kesenian tradisional kita. Ya, sekali waktu, sekali waktu, sekali waktu. Alek, Alek itu anu Alek. Ah. Nutukku apa? Adin molah penggitan kanakne dengan. Tuh. No kandang kena. Oh, dendeq kena. Aku dapat angkat sambil bekaca. Bekaca apa? Periksa siapa makan yo? Oh, baik. Nanti aja. Halo, saudara. Saudara dua ngecek. Dua bantu secara langsung. Itu enak. Takut salah atau dia semel? Semel. Secara langsung. Lalu ini dan ini dah. Ini dan ini. Dulu bejanggeran, kelaminnya libur. Cuma begawe dengan telepon. Oh, biasa. Biasa sekolah. Pokoknya nyelawat dah, ada kembali kan. Ya, nyelawat dah, ada kembali. Pilih lagi simbil. Oh, kan dia jemel. Doh, aku nih, aku nih nyeprang. Hah? Dia lebat. Menek doang tutup. Kecil enak. Aku sampai selesai, wah, ini aku udah akan 3 jam. Absen julu pada lembe kande, absen pada lembe kande. Absen. Mun ndeq bejanggeran ndaraq mantu. Masukku 10, 11, 12. Apa bejanggeran je 50, 100. Layak, oh, 50 layak. Bagus. Pelan ngopi, Ju. Kopi, kopi. Lain ngeraos, lain ngudut, lain kopi, tema ini ndeq kesaut. Ya. Ya. Promo sekediq, jangan lupa apalah, apa pun karena ini. Tolong dibanting, jangan di support channelnya apa lah, ngerong-ngerong seperti ini basa-basa. Saya cari yang perang, Wiwi. Saya cari yang perang, bro. Jangan lupa follow untuk tidak ketinggalan video selanjutnya. Promosi yang IG me, TikTok me dah. Tunggu di YouTube. Jangan lupa nonton. Jangan lupa nonton. Jemaq, Kak, promosi yang jemaq. Jangan lupa nonton video variasi. Iya, kejar youtuber nih. Anaknya ke sekolah, gimana nih? Lemaknya. Pada ya, malu gamelan Jurit, estafet nyambung besok ke ini, ke promosi awal. Jangan lupa besok yang dekat-dekat Daselekon nonton, sebenarnya daerah promosi awal, Bang. Jangan lupa nonton live besok di Daselekong selesai sholat zuhur. Lokasi perempatan sebelah kiri. Sebelah kiri. Dia kan dekat-dekat tono, bener. Pokoknya sebelah kanan, bau enak ini, kan sebut awat ini, lila. Sebelah mana? Jangan lupa, guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Langsung. Nah, ini ya. Mana kuliah TikTok nih, dia TikTok gamelan ini. Kan ini. Ini Mas Dwi. Saling bemuter model. Oh, saling bemuter kok. Lalu daya timur arang barat. Mana wifi juga? TikTok untuk live. Kota me daripada. Tuh. Ada nih, nah, oh, pengitan gendang sekediq. Nah, iya. Nah, ada lagi tak ya? Yo, besapu ngumbe, oh, garaq gendang berarti begawe. Raja-raja ngupload angkat perundang mau aneh. Beromboh kemarin 100 lebih. Dah pendekuah. Wah, lampang-lampang dah terus. Ndeq, so. Aku kan buat kontainer munah jari sekolah no rajin saku balik. Duh, ndeq, ndeq ada bejango pelalik ki balik. Desember jari dengan lantai dua meluwe, meluwe untuk bantuan. Teme pagi, teme siang aku ngelembur kan, dobel gajingku. Oh, kena. Oh. Saya ngenti nomor HP, aku kayaknya nomor HP wali murid dengan si antar jemput sekolah, si nyebrang kanak sampai, hah? Aku nelpon ya, sabolan wali murid nganti terus, bareng nyebrang kanak saya itu sampai lagi. Sedih, sumpah, aku bani. Sambil bekece waktu ini, demen. Araq komentar terbaru aja. Sulki. Apa ngene, Pak? Sulki Godek, kan. Apa, Pak? Anu, balesin komennya, jawabin mun araq si, mun araq beketepan. Jangan aku girang, aku. Dikit mendengar dia. Nah. Sulki Godek, sang Gojek. Godek. Sulki Godek. Jadi keren. Anak mil ya, ya, mil ya. Mentelah semendaq nabuh kane malik. Tunggu sebentar, ntar memainkan gending lagi. Anu doang mantu nih, share ku leq grup dengan. Maksudku grup, grup Rangke Emas, ngono. Terus langsung malu, paling jelap kita jane lejip doang. Paling jelap. Waria masih gimana? Ternyata burak menterona tuh, cik, tuh. Ya, pokok medaq dengan lain, sai, nih, ku dikong kita milih ngelik. Ngelik anu, akunnya, profilnya. Pedas-pedas aku, kok piran apa foto ini, lain foto lain nih, kan, ini. Ternyata ya, ya, kanyan mantu, ya, doang nge-like, ya. Enggak, no, enggak. Lekaq sih, ya, ngelekaq. Kan luwe, wah, seliatah tangan, aku ndeq buku. Tolong disupport channel ini, guys. Enem mantu, enem nge-like ya. Mula munah ngene nge-like ke ratusan nge-like ke dengan yo. Berari dengan ratusan mantu, no, sing berari. Baru sampai satak nge-like ke. Pengatur. Mantep, Doni, bet, mabuk, Doni. Ayo. Apa nih, bejangkiran, ndene turut, ndene skip-skip dengan ndene sugul-sugul. Ada kuota nih? Offline? Halo, teman-teman. Permainan. Hah? Ini. Apa? Ini ya, aku lihat nih. Lihat, Bro. Eja. Jauq HP ni sekediq jok tini. Gitaang, Lur Rama ni ye demen. Adeq masukku adeq araq patuh. Ye julu andang ni ni. Kita bere julu andang ni. Nih, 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 nih. Pedas lu, idap. Wah, wah, wah. Wah. Mantap jiwa suara gendengnya. Salam dari Desa Danger. Salam dari Desa Jurit juga. Suki, ah. Suki. Salam Suki Godek. Suki Godek aran aku nah. Gitu nah. Oke. Si aran Suki apa? Suki apa kan baca ya? Suki Godek. Iya, aranne. Kampung Gendengang. Dek, sangkar sekali kena. Oke. Nah, Bapak, nah. Secara langsung, nah, Pak. Dadah-dadah aja lu ngadus gini. Ah. Dia ngerti adat. Ya, jangkiran, jangkirannya. Buyut dia ngerti adat. Baik, Zam-Zam. Kayak kenapa ada tuh? Dengan balik sekali. Balik, aduh, kata balik, balik sekali, entah dengan ini. Badak ke bawah doang langsung. Lalu, ya. Lihat, kenapa ya, 96 mele. Kantu mar suwe gendeng si Bruno, mar suwe. Mar belo tuh si Bruno. 22 menit ini berapa? Mana gendeng ini? Kosong. Rasane ke dengan dia ni. Rasane itu akeh. Kali. Kurang 11 lah. Ya, Bang. Gene nabuhang malik ni. Gene nabuh. Gene nabuh malik ni, tabi. Tabi, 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 tabi. Gene nabuh malik, nabuh. Rangsangan. Si Seloan ngeneng yang endeng no. Oh. Gene nutuqang adu rangsangan dengan apa? Gendeng lain doang apa? Oh. Halo, Rek. Tes, Rek. Perlu, Rek. Ya. Ini kado sebelah, Rek. Istirahat, udah jam 11. Teras, teras. Nih, tebait, tebait dua. Iya, ini apa? Nih, wah, dua. Nih, wah, nih. Ah, mau tejeje. Hah? Ngumbe? Ampoq? Hah? Aoq, kane aku. Iya, harus kenal nasi jam merari. Wah, jerak apa nah? Wah, selesai wah jam 11 sana. Suki Godak. Gitu kan. Patih. Selesai wah istirahat kena ke. Cuma malik kena nyunatan. Cuma malik nyunatan. Cuma malik, guys. Guys, klaim. Jangan lupa subscribe, jangan lupa subscribe. Suruh betul deh, nak. Cuma malik kena. Jangan lupa nonton besok pagi. Jangan lupa subscribe. Dengan milih Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. See you next time. Doang nerima ya, nih, nih, nih. Ini bebas rokok ini. Bebas. Apa ngene paling bawah nih, komen? Apa ngene? Paling terakhir, paling terbaru, paling bawah. Enggak, Suki Gosek. Enggak, enggak. Kamu beli Bali ya, ngene? Oh, patur. Dari anu, ngene ke Lombok. Lombok Timur. Lombok Timur ini, Lombok Timur. Bukan Bali. Yang kita sapu nih. Udah istirahat, ini istirahat. Udah selesai istirahat, istirahat, udah selesai. Ini di Lombok Timur nih, orang Lombok, acara sunatan, acara hajatan sunatan, udah pulang, udah nih, udah selesai istirahat karena udah jam 11. Apa Anda dapat? Ke, Anda tidak? Oh, di lah. Oh, HP meng ngonggo anu. Saya mau tuh masjid, nah, bukan ini di Lombok, bukan di Bali. Nih, kita nih sekena ini. Saya kira acara adat, ya, acara adat sunatan, hitanan, cara begawe pesta pernikahan besok pagi. Si kecil besok mau disunat, mau dihitan. Besok acara hari H-nya. Tukang gong darangan gamelan, begendeng kena kelambine kena bro, muni. Ule, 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 ule. Masih. Deg, deg, deg. Bubar, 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 bubar. Bubar. Bubar barisan. Masih alat nang ngene. Gendang. Istirahat. Sekian, terima kasih. Jelap, wah, jam 11, ya, nabohang. Ya, nabohang doang, dene bejangkiran dan sunatan. Wah, jam pire nih, live nih, 1 jam 28 menit, wah. Ya, meriri alat, wah, nih. Udah alat-alatnya udah disimpan dulu, besok dipakai, besok pagi lagi. Ya, nabohang doang empat gendeng, ane. Kan kita udah live 1 jam 28 menit nih. Para sekehe, para pemain gendang beleq Jurit, Rangke Magadang Bundang akan pergi istirahat dulu, pulang dulu. Alat-alat akan disimpan dulu. Wah, aku kan ketemu aku sini. Silau. Oh, nih, anu nih, gesang nih. Patih. Ada ini, ada. Oh, ini. Ko, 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 ko. Bilang ada yang nih. Ada jauh lah ngan dengeran. Masa? Besok lagi, besok lagi. Besok lagi. Celap nejerang nedo. Enggak ini. Aku jancur ini. Masih ya maran. Udah mantu. Oke, udah bubar acaranya ini, teman-teman, saudara-saudara. Maaf, besok pagi lagi ya. Nah, besok acara sunatannya besok pagi. Acara khitanannya besok pagi, terus selesai zuhur. Setelah itu, setelah zuhur lanjut lagi gendang beleq jurit, rangke mas, gadang bumbang, lanjut ke Dasan Lekong. Habis dari sini langsung ke Dasan Lekong, begawe, nyongkolan atau bejangun besok. Gak usah. GB ini rangke mas nih, rangke mas gendang beleq jurit. Bubar udah. Oke, terima kasih yang dari tadi udah nonton. Tadi udah gendang beleq jurit, rangke mas, gadang bumbang, udah nabuhang dari keluar dari markas sampai datang ke gawe, variasi, sampai nabuhang sampai lima kali kita. Oke, siap. Terima kasih yang sudah menonton dari tadi, nimbrung nongkrongin channel ini. Terima kasih banyak saya ucapkan. Ini udah sepi, udah pada istirahat ini. Besok pagi lagi. Oke, saya pamit undur diri. Terima kasih sudah menonton dari tadi. Terima kasih banyak dengan ucapan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next. Bye bye.